10 a.m. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Oras, walan tila 7 minutos. Kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, ipapanongtal tila so programan Orly in the Morning. Agew na Biyernes, pitsa 16 ed bulan na Mayo, taon na 2025. Parad saramay gabay day man-shopping. 3-day sale natan, up to 70% discount ditan ed SM Rosales. Sambut yo. Mayamay nasaliw ed SM Rosales. Pakiayos lang ng konti, medyo mainit. Amay Ray-Ban, B&L Ray-Ban, ya say regular price to man et 12,000 to 16,000. Nabawasan tan na mga 40%. Mga 7,000. Oh, mamura, wa? Kanyan sale ditan ed Rosales natan. Although adayo, pero no walay service mo, okay la tan. Good morning nga pala kay Ma'am KG Santiago. Aray manonaan iran impormasyon na balita ed sayan programa tayo. Apalpak a sayang so preparasyon ed ibisita komon natan ya agew nen Presidente Marcos diad luyag tayo na Pangasinan. Ditan ed Santa Maria, Alaminos tan siudad tayon Dagupan. Diad siudad tayon Dagupan, inauguration na satay Cancer Center ditan ed Bonuan Binloc. Pero ed agaan tan rason, ta wadtan la lanti raratan ya preparation, atateng agagi mi ra, ready lan amin, aka-ready lan amin iraratan so activities ya gawaen ed Lucap, Alaminos, Santa Maria. Actually, say schedule to, onlad tan ed baley na Santa Maria ed oras na alas 9 kabuasan, then Lucao ed oras na alas 10:45, tapos Region 1 Medical Center na alas 12 ed kaagewan. Pero diad ontan lan rason, o anggapon na rason, atateng agagi mi ra, bigla labat la ya kinansela so abitlan schedule. Ewan ko agawa ey. Anong nangyari? Aning nangyari? Ka Edwin, aning nangyari dito sa ating ano? Yun na, bumalik na. Baleg ya preparasyon ya ginawa na Region 1 na Medical Center, pero asayang, lapu lan tid diad anggapon, gantan rason, bigla labat ya kinansela na Presidente Bongbong Marcos so schedule to ya onla dia ed luyag na Pangasinan, dimad sabi ni Bitlac, Santa Maria, Alaminos, tan diad siudad tayon Dagupan. Inauguration komon na Cancer Institute and na Region 1 na Medical Center ed sayan agew. Wadtan ya say very significant komon ya occasion ya, lapu lan tid say Malacañang Palace la so nan-schedule ya onsabi, kuanda, si Presidente Bongbong Marcos ya mangidaulo na satay ribbon na cutting ceremony tan unveiling na samay commemorative marker. Kanyan namprepara say DOH leadership et sikato ya, atateng agagi mi ra, so instrumental ed pamabiskeg na satan ya cancer care delivery across the region and the establishment na satan na institusyon, et sikato ya so establishment na abitlan institute is a direct result of the department's continued investment in equitable, accessible, and comprehensive healthcare. Kanyan balibali komun, oh, balibali komun itan ya nagawa, very kinitan, memorable occasion. But unfortunately, kinansel nen Presidente Bongbong Marcos so abitla ya schedule. Perde so preparasyon. Diad Alaminos, wala ni ra ramay nampra-practice la. No panon ya na-entertain met so abitlan presidente, dakdakel. Say preparasyon na panangan. Nengneng yo tan ey, awa. Ya apirdin tampol. Lapu lan tid pangikansela na abitlan schedule. Say antak et wala ni ra ramay chopper ya presidential chopper, kulay blue, blue-white. Kuanda et anengneng dan manliliber-liber la dia ed manre-reconnaissance la diad siudad tayon Dagupan. Aramay kabiangan ni na PSG, Presidential Security Group, ya wadya met la ran nan-inspeksyon ed sararatay areas ya pangganapan na ontan lan aktibidades. So, antoy nagawad samay programa? Awan. Wala tilay 10 minutos kasumpalan o 13 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Mga ka-Guanzon, ready na ba kayo sa much bigger and even better Guanzon Festival 2025? Mark your calendars this May 22 to 25 dahil magaganap ang ating kasiyahan at celebration sa The Waltz Convention Center located within the prestigious grounds of the Monarch Hotel, Calasiao, Pangasinan. Ito ay isang engrandeng pasasalamat para sa ating mga loyal customers ng Guanzon bilang pagdiriwang ng ating 80th anniversary mula pa noong 1945. Discover the latest big bikes and commuter bike motorcycles models from our Big Four, Honda, Yamaha, Kawasaki at Suzuki, na may test drive, test ride pa, plus powerful mobile gadgets na may big, big discounts. Hindi lang yan, dahil magaganap din ang pangmalakasang segments, kagaya ng Best Motorcycle Booth Display, Miss Guanzon Bulilit 2025 at Miss Guanzon Festival 2025 Biker Babe at marami pang iba. Dadalo rin ang mga kilalang media vloggers, artists at celebrities na magbibigay ng dagdag kasiyahan sa ating lahat. Huwag ding palalampasin ang mas pinalaki at pinaraming raffle prizes, giveaways at daily grand prizes tulad ng motorcycle units, cash prizes, gadgets at marami pang iba na sa Guanzon Festival lamang matutunghayan. For more details, i-like at i-follow lamang ang aming Facebook at social media pages at Guanzon Group of Companies. We believe in giving thanks to the people, basta motorsiklo, mobile gadgets, appliances, kay Guanzon tayo. Tara G at magkita-kita tayo sa selebrasyon ng Guanzon Festival 2025. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Rest easy knowing that at Eternal Gardens, your loved one's memory becomes a timeless story. With nearly five decades of providing a compassionate and dignified final resting place, Eternal Gardens offers comfort to families during the most difficult times. Mula noon, ngayon, at hanggang sa mga susunod na panahon. Eternal Gardens, kasama mo eternally. For more information, visit Eternal Gardens at AB Fernandez Avenue West, Dagupan City today. Developer, Eternal Gardens Memorial Park Corporation, with HLURB license to sell number 18980 and 32531. Mga ka-Guanzon, ready na ba kayo sa much bigger and even better Guanzon Festival 2025? Mark your calendars this May 22 to 25 dahil magaganap ang ating kasiyahan at celebration sa The Waltz Convention Center located within the prestigious grounds of the Monarch Hotel, Calasiao, Pangasinan. Ito ay isang engrandeng pasasalamat para sa ating mga loyal customers ni Guanzon bilang pagdiriwang ng ating 80th anniversary mula pa noong 1945. Discover the latest big bikes and commuter bike motorcycle models from our Big Four, Honda, Yamaha, Kawasaki, at Suzuki na may pa-test ride pa. Plus, powerful mobile gadgets na may big, big discounts. Hindi lang yan, dahil magaganap din ang mga pangmalakasang segments, kagaya ng Best Motorcycle Booth Display, Miss Guanzon Bulilit 2025, Miss Guanzon Festival 2025 Biker Babe, at marami pang iba. Dadalo rin ang mga kilalang media, vloggers, artists, at celebrities na magbibigay ng dagdag kasiyahan sa ating lahat. Huwag ding palalampasin ang mas Mas pinalaki at pinaraming raffle prizes, giveaways, and daily grand prizes tulad ng motorcycle units, cash prizes, gadgets, at marami pang iba na sa Guanzon Festival lamang matutunghayan. For more details, i-like at i-follow lamang ang aming Facebook at social media pages at Guanzon Group of Companies. We believe in giving thanks to the people. Basta motorsiklo, mobile gadgets, appliances, kay Guanzon tayo. Tara G, at magkita-kita tayo sa selebrasyon ng Guanzon Festival 2025. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen, malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, Philippines Graphics, Cook, Plan Bank, Business Mirror, Filipino Mirror, Brown Madonna Press Inc., City State Savings Bank, AAA Southeast Equities Inc., Filipinas Pawnshop, at ng Sandari Batulao. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari, ihahatid live. Ronda Pilipinas. Kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis, Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento o opinyon sa aming mga text line, 0908-136-6060, o tumawag sa aming hotline, 470-1750 to 54. Karambola Nationwide. DWIZ. Orly in the morning. 25 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo so amigo yo, your one and only, say kabusol na saray balasubas matatakew ed gobyerno tan diad sosyudad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Programan Orly in the Morning, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon, tan alta presyon. Okay. Man-iiko. O, panawagan na ed sararamay kandidatos, analo kayo man odino atalo kayo, bagbag yo la ra ratay tarpaulin yo ya insasabit yo, ta piano aliwan marotak so kaliber-liber. Nengneng yoy ginawa nen Mayor Benji Magalong na Baguio City. Sikato mismo so manliliber ed city proper, manliliber ed saray kabarangayan, ya eekalen to mismo iraramay tarpaulin to ya insasabit na saray supporters to. Sikato mismo so maneekal ed saramay tarpaulin to. Ni amayamay ni ya kabiangan na sararayay kandidatos. Amay life, araramay anengneng ko ran tarpaulin dan ankakabaleg ya papaskil da ra ratan, anggapo lay nanenengneng ko, malinis la. Anggapo lay nanenengneng kon life so far ed sarayan kaplesan, binabagbag da la. O, aramay arum ni ya kandidato, wadtan nin ankakabaleg iraramay tarpaulin tan billboard. No diad kabarangayan lagi, o, natitilak, pero no diad along downtown area, dapat bagbagen la ra ratan, ta piano aliwan eyesore. Ibaki yo ni iraramay tarpaulin boys yo. Yaramay nampepeket, ibaki yo lamet ira natan ya sikara so mambagbag. Piano bali-bali, malilinis so kaliber-liber. Aliwan eyesore ira ratan ya klase ran tarpaulins, billboards. Antokaman ni ran eleksyon na parapernalyas. O, natan ta asumpalay eleksyon. Siguro, naoput met la ira ratay nawat yo ran pakurong. Antoy consequence to ya natan? Kasumpalan na eleksyon, wadtan la so inflation. Anggapoy gunggona na saratay inter da, saratay inter da ran pakurong, anggapo lay gunggona to tan ed saraya lan kaplesan ya panaon. No wadtan la tay inflation, sikato tan so consequence to tan. Wala may kwininta nen Delfin Calma ya 4,000 pesos, divide, divide, pigaran kiniman days. O, antoy pinawayan to? Taloran sintimos labat amo. Taloran sintimos labat amo so kantidad na satan ya abitlan dignidad, atateng, agagi mi ra, di ba? Oh, so, anapen ko dia ay may in-chat ed sikatayo, pinangkuinta nen Kulan Almo, anggapo la dia mo, amigon Delfin. So, abitlan pinangkuinta to. Basta say kuanto, diad loob na taloran taon, itay 4,000 na pesos et taloran sintimos lambengat, kuanto, so kantidad na satay dignidad, ipangilakom na satay botos mo, kuanen Delphin Calma. Sakey met ya pastor, pinabli mi ran dumerengel. Hirap magbigay ng instruction. Ay, nako, talaga onya. Basta no sikami lay nanolop ya, dakdakel lan kapalpakan. Talaranan yo ta gawaen tayoy pulaing ya napituyawan si Vice Mayor Sammy Rosario na Binmaley, nilira ed satay pinan-resign to nia as Vice Mayor ditan ed abitlan baley. No antoy makasengeg ya rason, pinabli mi ran dumerengel. Wala man lanti so imbasa tayo ya resignation to nia. Resignation letter to nia kasumpalan na eleksyon nen sikatoy atalo bilang kandidaton mayor na baley na Binmaley. Epektibo natan ya agew so resignation to, irrevocable resignation from the position as the municipal vice mayor of the municipality of Binmaley, effective today, March 16, 2025. Oh, anto may pinaka-discover nen Magellan ed Pilipinas? Di ba, March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan. Pero March 16, 2025, effectivity na say irrevocable resignation para da Vice Mayor, Municipal Vice Mayor diad Municipality of Binmaley, si Mayor Sammy Rosario. Aya konon desisyon na tating agagi mi ra, et ag la kono ya napukpukan, ag la ya nabaat, lapu lantid ag la kono epektibo so pan-perform to ed saray duties and responsibilities to nia, lapu lantid long overdue irreconcilable differences and or fundamental disagreements with the incumbent and now re-elected municipal mayor and the majority of the Sangguniang Bayan. Antayo kasi, kasumpalan ya atalo ed eleksyon et agawa so flag raising ceremony, wala konoy nansalita ditan ed abitlan flag raising ceremony ya masyadon panag-insulto, kuanto. So ontan lan pansasalita to ed arapan na saray totoo ya aya et degrading ed say personalidad tan karakter na abitlan municipal vice mayor tan ibiang iray kabiangan na say pamilya to nia. Kanyan pati saramay supporters to ya nahaharas, ya tataktakoten, ta piano ag da la ra ya taktakoten, ag da la ra harasen, mas marakdakep la lagi man-resign ak ed sayan posisyon ko, kuanto. Talaranan tayo no mambilang nakontak la na sayay chief technician mi diay, si Vice Mayor and former Mayor Sammy Rosario. Nangel yo met la may impituyaw tayo ed kinen Vice Mayor-elect Edgar Maminta, ya say kuanto et agara mapagay raratay supporters, leaders, and followers, ta araratan et aksubien to raratan, ha? No mambilang singa ra basang sisiw ya anggapoy nasilongan da, wadtan ya mansayakop si Vice Mayor-elect Edgar Maminta. 3 minutos antes ya man-alas 7 ed kabuasan, wadya ni ray pigaran pakabat malalapud saray manangantabay. Buy a memorial lot ahead of need through our 48th anniversary discount treat from August 1 to 31, 2024. Enjoy big discounts for installment purchase and even bigger discounts for spot cash purchase. Don't miss out on the great deals that Eternal Gardens offers this month. Invest now. Wise spending is part of wise investing. For more information, visit Eternal Gardens at AB Fernandez Avenue, West Dagupan City today. Developer, Eternal Gardens Memorial Park Corporation, with HLURB license to sell number 18980 and 32531. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga ekslusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong isyu, maiinit na opinyon at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gawad Tanglaw bilang natatanging pahayagan sa tatlong magkakasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Filipino Mirror nang umasenso sa pagnenegosyo. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari, ihahatid live. Ronda Pilipinas. Kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. For high appraisal and quick processing, avail of a City State Savings Bank jewelry loan. It's the handy, perfect solution for your temporary medical, educational, business, and other needs. Get a jewelry loan at only 2% per month and for a term of 6 to 12 months. Just bring one valid ID and proof of income. Your precious jewelry would be insured. and there are no hidden charges involved. You've saved for and invested in jewelry for such a time as this. Let City State Savings Bank lend you some of the cash it's worth for when you need it the most. Inquire now at your nearest City State Savings Bank branch or call 8470-3333 or visit us at our Facebook page. Alamin ang mga bagay na ito ASAP, ayon sa pag-aaral. Narito na po ang home remedies para sa mga bad breath. Alamin po natin ayon sa pag-aaral. Nilalayon ka ba ng kausap mo dahil nakakaamoy sila ng tila isdang bulok kapag nagsasalita ka? Malamang sa malamang, meron kang tinatawag na bad breath. Ang pangit lang po sa bad breath, hindi siya naaamoy ng mismong taong may bad breath at kailangan pang sabihin ng ibang tao. Kung wala kang pera para magpakonsulta sa mga dentista, narito po ang home remedy para kahit paano ay hindi mangamoy paa ang iyong hininga. Ayon na rin sa website na selecthealth.org. Una po ito ha, uminom ng tubig sa tuwing nararamdaman mo na natutuyo na ang iyong 42 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Manangibasa tini na sarayay viewers tayo ay habang aayusen ditan ed technical so pangkontak ed kinen Vice Mayor Sammy Rosario na Binmaley. Jolens Antipolo, Jima Busto, si Remy Bong Andisa and family, si Ninit Molik, si Ernesto Mosada ditan ed Pugo Chico, si Bads Vidal. Mac Asorin Junior tan Isabel Quezon, Madam Teresa Cornel, si Nelia Lugayan toy, kakanto diay, lugayan to ray mansusugal diad mansusugal diad tinang. Ay, amay diad Malewed, dia pasugalan, awa, ya ontotonda. Aratay mansusugal kono ditan ed tinang. O, ilulugay to kayo, kara di Marlon, si Bistre, si Moymoy, Popo, ya ag kayo kono nadederya, kuanen Nelia Siapno. Carlo Garcia, atay sugal, agilatan ilaloan ya ken napatundatan ta iitdan kayo na, iitdan ira na proteksyon, ne? Walay linma dia karuman ya manririklamo ed satay drop ball ditan ed Perez Boulevard, ayay barangay, kuan no Barangay Pugo Chico tan, nasasakopan na Barangay Pugo Chico o Barangay 4. Panawagan ed kinen Kapitan Jun Zabala tan si Kapitan na Cusi na Pugo Chico tan Barangay 4 respectively, no siopay makinsakop ed satan ya ginawan karnabal o karnibal, ditan wala may drop ball. Ya say bola, amay bolay pimpong. Sikato tan, taloran bolan pimpong ipelag da ed samay singa imbudo. No iner ira ramay dapoan to man ya tayaan na kuarta, sikato man so manalo. Walay nanriklamo dia, si Mister Ong karuman. Ay, o karumay sakey, ibabaga ton ankakabaleg so kuartan ipupusta da ditan ed satan ya abitlan drop ball. Ta sikato mismo, inutangan da, et iririklamo tod siak imay nanutang ed sikato ya agto anggan binayaran. Say kuanko, "Ipablatter mo la, ta sugal itanay," kuanko. Aga kono erelen na pulis, open. Ay, say kuanko met, agatan erelen na pulis, ta proproteksyonan da tan. Aratay piryaan, pakakalmoan da tan, alangan met ya paeren da, alangan met ya pateyen da tay manok ya maniiknol na ginto, di ba? Itdan day proteksyon itan, ta sikato tay pakakalmoan da. Pero no diad abung, mansusugal kayod abung, angkekelag ya tungit-tungit ditan so pampupustaan yo, erelen da kayo, pero no amay ankakabaleg ya pasugalan, ag da tan erelen. Kanyan aya idadalem ed sikatayo nen Nelia Siapno ya walay pasugalan kono ditan ed kinen Tinang, ay, ya mansanlabi, sanagew la ratan konon wadtan ya mansusugal. Binibitla to ray kangaranan to diay raramay mansusugal, kara di Marlon, di Bistri, di Moymoy, tan si Popon, agara ra ya kono nadederya. Agyo la ilaloan so kapulisan tayo ed sararatan ya man-raid na abitla ran ankakabaleg ya pasugalan, ta pipinabangan da raratan. In the same manner, saya palabas ya eleksyon, nengneng yo, arap-arapan anggano diad barangay hall mismo, mambubunog so kapitan. 4,000 so ibubunog to. Arap-arapan tan. Pero antoy agawa? Walay nambunog na 50 pesos lambengat. Ineerel iraratan. Oh, ibabagak lad sikayo, no ankabaleg, agda erelen. No ankekelag, erelen. Ta piano wala met konoy accomplishment da, et naidayew ira na saray superior da. Naidayew ira na saray ombaley ya gagawaen da kono iraratay trabaho da. Oh, likas yo. Kaskasian kalamor iraramay iski kagawad ni raraman, ha? Kaskasian kalamor so future da ratan, ogogaw ni ra. Ya akibiang labat la ed politika, ya ineerel ira ed kaso konon vote buying. Ha, vote buying. Congratulations ed saray kapulisan tayo diad siudad na Dagupan. Ta sikara et gagawaen day trabaho da ya sebel lanti iraratan so mangilako tan mansaliw na botos. Congratulations. Pero, wadman balet ya papaulyanan tan babantayan, papaulyanan tan babantayan, atateng, agagi mi ra, imay lider na kandidato o si kandidato mismo, sikato ni ingen so itdan da na proteksyon ya mangibubunog, mangasaliw na botos ed ankabaleg ya kantidad. Oh, di ba? Aliwan parehas so laban, kanyan agyo la irereklamo raratay pasugalan, pasugalan, aratay piryaan, ta ag da tan erepen, ag da tan erelen, pipinabangan da, akin et erelen da tan ey. Ibaga yo labat ingen, ha, itip yo nid sikara, no wala, baka wala ni raramay pasugalan ya ag da anta, et ankabaleg manaya, itip yod sikara, ta piano laen da, et tayo la. No man naerel, oh, naala iraraman so kuarta. Insan naani, walay tongtongan, mantotongtong la raratan. Ontan labat itan, laut la no balo-baloy hipi, no kasabi-sabi na hipi, wala ra may illegal ditan, raid ya tampol. Raid ya tampol iraratan. Erelen. Antoy gabay ton ibaga? Nagpapakilala. Oh. Bakit hinuli tayo? Sir, bago po yung hipi, nagpapakilala. O ano, nag-usap-usap na ba kayo? Kausapin mo. O, no akapantotongtong la ra, et natan, no anggapo may, di asumpalay tongtongan, no anggapo imay delivery of goods and services, raid la lamet. O bakit ni-raid na naman tayo? Akala ko ba nag-usap-usap na kayo? Hindi pa natin naibibigay, sir, yung para sa kanya. O kaya say tawag to man, nagpapaalala. Hanapin niyo yung account niya diyan. Pasensya ki la. Ta aya chief technician ko ay. Basta no ontan la, mankakaiba kami la ya, kada Biyernes, bubukor to. Ay, nako. Ko la papansinen, ta ontagey ni blood pressure. O, nasaan na tayo? Una, nagpapakilala. Pangalawa, nagpapaalala. Ha? Nagpapaalala. Hindi pa pala ibibigay, sir, eh. O, sige, ibigay mo. O, di enter. Wala lay delivery of goods and services. O, kasumpal to, ni-read da lamet. Bakit ni-read na naman tayo? Sir, kulang daw yung binigay. Ah, ayun, nagpapadagdag. Kanyan talora tan, atatoy gagimira, ya gawaen da tan. Unaan, kasabi-sabi to, siyempre, nagpapakilala. No kabat mo la, wala lay tungtungan, et agmo in-deliver may tungtungan, another read, nagpapaalala. No kulang, nagpapadagdag. Ontan la, atatoy gagimira, so style. Pero los binos, pero maslak ontan so nagagawgawa. Kanyan, agyo la idadalem diad saya programa tayo, raratay ontan la ran pasugalan. Ta waipik, eh. Nengneng yo may agawa ditan ed Piryaan, ed Kalmay. Oh, imbaga tayo la tan, ya walay onya ya Piryaan. Until nagkarambulan ditan, nagkagulo ed saratan ya Piryaan, anggapo nin sinsia, ag ditan narep. Kaya mabayag ni may pista. 3 months before the pista et inggapo da la. Ninitay Piryaan ditan ed baley na Mangaldan, inreklamo da ni ed opis na Sangguniang Bayan. Ha? Antoy nagawad saman? Amay kunwari nan reklamo, kinakatongtong da la ra, nitan ka. Tuloy pa rin ang ligaya. Carlo Garcia, Imer Dizon, Armando Segundo, Balong Ulica, Pat Molina Ong, si General Polly Cayabyab tan si Lawrence Najera, Benedict Dumayas, Bernard Bugayong, Renan Flores, Good morning kunod kinen Bel Boyet Sagles ed baley na Aguilar. Ya aga kono apalaran ya kandidato. Dukey la yay chat mo, Balong, ko la nabasa. Oscar Dolormente, Lita Santos, Glory Maramba, amigo Irenio Velasquez, si Manong Ben Jovellanos, Mister Ben Juby. Belated happy birthday ed kinen Amy o Ernie Balolong. Greetings manlalapud kinen Ronel Balolong. Master Sarlo. Si Melba Clores Serna, Rosalina Aquino, maabig ya kabuasan ed sikayon amin ya avid listeners tayo and viewers. Oh, si Max Hidrom. Singa anggapoy hangover yo, ah. Renato Jovellanos tan si Mario Ico Amelita Sindanya. Say kuanen na Kagawad Mirna Stevie, serbisyong mabilis. Aliwan patas, idol, diad Pugo Grande, ontan so agawa. Utos ed tagey, kuanto may pulis. Utos ed tagey kono, kuanto may pulis. Ya nambantay kono ed pakurong. Trabaho lang. Pero dapat sana pinarehas ninyo. Yung malakihan, pinabayaan, prinotektahan, yung maliitan, hinuli pa. Nako, kawawa naman. Marites Zabala Silang ditan ed Winnipeg, Canada. 4 minutos antes ya man-alas 7 ed kabuasan, wadyan ipakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the Morning. Ako po si Lilibet Caballero Loro, at taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Noong 2015, meron akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi mayroon akong hinahabol na trabaho eh. Kasi mayroon akong 10 barangays na dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Sigeng overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, nakabalita ako na mayroong Ecarma daw maka, ano, destroy diabetic. Di, sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Kasi dalawang beses ako mag-dialysis eh, Monday at saka Huwebes. Tapos, makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Nga, hindi ako makalakad ng, ano, matulin. Dito lang ako sa bahay. Yung barangay ko, puntahan ko ng kaisa ng dalawang beses, isang semana. Nung naka-take ako ng Ecarma, makalakad akong matulin. Tapos hindi na ako, ano, mahilo sa, ano, pagsakay, pag-commute ng jeepney. Okay na. Nung una, hindi ako, inalayan ako ng husband ko. Okay lang Ecarma Tea. Kasi makabawas naman tayo sa ating mga kinain eh. After taking dialysis, ano, magkuan ng dugo sa, kuan, sa sugar. Nababa yun talaga. Salamat po sa Ecarma kasi kung wala pang Ecarma, wala akong ma-intake eh. Palagi akong dialysis. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Exodus 18:21. But you choose from the people capable men, God-fearing men, men of truth, those who hate bribes, and put them over the people as rulers of thousands, rulers of hundreds, rulers of fifties, and rulers of tens. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Mga ka-Guanzon, ready na ba kayo sa much bigger and even better Guanzon Festival 2025? Mark your calendars this May 22 to 25 dahil magaganap ang ating kasiyahan at celebration sa The Waltz Convention Center located within the prestigious grounds of the Monarch Hotel, Calasiao, Pangasinan. Ito ay isang engrandeng pasasalamat para sa ating mga loyal customers ni Guanzon bilang pagdiriwang ng ating 80th anniversary mula pa noong 1945. Discover the latest big bikes and commuter bike motorcycle models from our Big Four, Honda, Yamaha, Kawasaki, at Suzuki na may pa-test ride pa. Plus, powerful mobile gadgets na may big, big discounts. Hindi lang yan, dahil magaganap din ang mga pangmalakasang segments, kagaya ng Best Motorcycle Booth Display, Miss Guanzon Bulilit 2025, Miss Guanzon Festival 2025 Biker Babe, at marami pang iba. Dadalo rin ang mga kilalang media, vloggers, artists, at celebrities na magbibigay ng dagdag kasiyahan sa ating lahat. Huwag ding palalampasin ang mas pinalaki at pinaraming raffle prizes, giveaways, and daily grand prizes tulad ng motorcycle units, cash prizes, gadgets, at marami pang iba na sa Guanzon Festival lamang matutunghayan. For more details, i-like at i-follow lamang ang aming Facebook at social media pages at Guanzon Group of Companies. We believe in giving thanks to the people. Basta motorsiklo, mobile gadgets, appliances, kay Guanzon tayo. Tara G, at magkita-kita tayo sa selebrasyon ng Guanzon Festival 2025. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw, mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ, mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, Philippines Graphics, Cook, Plan Bank, Business Mirror, Filipino Mirror, Brown Madonna Press Inc., City State Savings Bank, AAA Southeast Equities Inc., Filipinas Pawnshop, at ng Sandari Batulao. Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ng live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Arangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. 4 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Good morning ed kinen Father Dumagas, si Padre Pal Dumagas. Ditan ed Mangaldan. Ya lawas a dumerengel ti met ed sayan programa tayo. O, ditan ed Mangaldan, ag met ni ra maka-move on. Sayang, kuanda, sayang. Palpak kasi man so stab. Kanyan say agawa, stabbing incident. Stabbing incident. Apalpak ya stab distribution. Panon to met ey, wala may tatawagen dan Doktor Solomon. Ya gabay to sikato, i-centralize to namin na operation ed sikato nia. Anggapo. Ag to la intaltalek ira ramay barangay kapitanes tan barangay officials. Kanyan anto, nabarbi-barbi tuloy. Good morning ed kinen Councilor Malu Fernandez, si Doktora Malu, ya tuloy pa rin ang serbisyong libre bagot Okay, diad sawa, napituyawan tayo si Vice Mayor Sammy Rosario na Binmaley. Good morning, Vice Mayor. Good morning, Idol. Gabay min kabaten, antoy makasengeg ya rason no akin et nan-resign kayo ed posisyon yo bilang Vice Mayor ditan ed Binmaley? Well, number one, oh, sorry, sa kayo mga tagapakinig ng isang istasyon is iwas gulo. And you know why? Katatapos lang kasi ng eleksyon. Nagkaroon ng flag ceremony ng Tuesday. Vice mayor pa ako at that time. Eh, si ABC boss, sa flag ceremony, sinasabi na ako, kami raw, baklas kaming dalawa ng magkama. Only way na dapat gawin para maiwas ng mga ganyan ay Oho. Para maiwas sa gulo o mais ang tensyon, parang ganon, Vice. Parang ganon, parang ganon. At saka pangalawa, eh, kasi habang nandiyan kami siguro, ayaw kaming tigilan. I don't know why. Oh, so, ano bang ginagawa? Hinaharas ba yung mga leaders nyo, mga followers nyo, yung mga empleyado? Well, yes, oh, totoo yun. Kasi nung nanalo sila, ang sinasabi, yung mga kapitan na hindi sumuport sa kanya, hindi niya kasama, eh, pau-audit daw nila. So, maraming factors kasi, Orly. So, pati mga empleyado, yung mga sumuporta sa akin, eh, para sort of, parang may harassment. Natatakot sila. So, para iligtas po sila sa mga harassment na ito, mas mabuti mag-sign off na lang kami. Manahimik na lang. Okay. Para mawala yung tension. Kinonsulta nyo ba yung mga leaders ninyo sa desisyon ninyo, Vice? No, I did not consult them. Hindi ko sila kinonsulta. That's our sariling decision po yan. Pero naintindihan naman nila kami. Why? Hindi, okay. Ang parang lumalabas, dahil nga hindi kayo nanalo ditong ikaraang eleksyon, parang sinisisi niyo yung mga tao na ito ang nangyari, hindi niyo ako binoto, kaya iwanan ko na lang kayo. No, no, that's not true. Kasi sa eleksyon, mayroong mananalo, mayroong matatalo. Okay. So, at ako naman tao na kung talagang ayaw ng tao, akseptin mo na lang. You accept your, ano, accept the decision of the people. Okay. Pero ang sinasabi nila na because parang sour graping, no? Isa lang purpose namin dito, parang iniiwas na lang namin yung mga taong supporters namin. Bakit? Kasi hindi sila tinitigilan eh. Ayaw nilang tigilan. Okay. Bakit sumabay din na nag-resign si Kapitan Jonas? Well, na si Jonas, nag-resign na, siya nauna. Tapos sumunod ako. Ako na sana, antayin ko na lang hanggang June 30 sana. Okay. Pero yung narinig ko nung flag ceremony, ito lang tapos ng katatapos ng eleksyon, eh medyo sabi ko, it's unfair. Ayoko naman i-drag yung family ko na sa mga ganyang gulo. Because, alam mo, Orly, iniisip ko, kaming pamilya, nag-serve ako ng 15 years, di ba? At alam mo naman nangyari sa Binmaley. Kaya sabi ko sa aking sarili, do I deserve this kind of treatment na ginawa ko for 15 years? No, I don't deserve it. Okay, kung meron silang nakikita na medyo mali ko, di na merong batas na pwede nilang idemanda ako. Pero yung mga i-humiliate ka sa in front of people, ay medyo hindi na maganda yan. Hindi naman ako ganun. Hindi ako sanay ganun, Orly. Aha. So, you feel insulted doon sa ginawang pagsasalita sa flag ceremony? Yes, yes, tapos na nga ng eleksyon, nanalo sila. Bakit kailangan pa sabihin pa nila akong bakes? Kaming dalawa mag-ama. Why? Ano reason nila? Yun ang hindi ko alam kung ano reason nila bakit kailangan pang gawin nila sa amin pa yan. Parang hindi naman ako nagserbisyo, Boss Orly, sa Binmaley for 15 years. At alam mo naman, Binmaley. Sabi nyo, irreconcilable na itong feud ninyo ni Mayor Pete Merrera. Pero nagsama naman kayo noong sinuportahan nyo na Liga President si Attorney Dindo noon. Yes, wala naman akong, kilala niyo naman ako, Orly. Hindi naman ako ganun na yung, what do you call this? Kasi sinuportahan ko si Dindo noon. Pero this politics na yan. Kasi nakikita ko kay Dindo, kasi the way he treat me, eh, medyo tama naman. Pero yung mga pagtrato sa amin, mukhang hindi maganda. Lalong lumalala. Kaya kailangan umiwas ka na lang. The only way para makaiwas is mag-resign. Eh, itong ginawa ninyo, Mayor, hindi po abandonment sa No, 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 no. Oh. Hindi ko ina-abandon ang posisyon ko. It's just, it so happen na gusto ko talang iiwas. Para ma-heal na itong problema. Healing ang ano ko dito. Oho, okay. Healing ang ginawa ko. Kasi habang nakikita ko, habang nakikita kami nandyan, at nakikita kami na nandito pa or what, ay medyo hindi na mahi-heal ito sa ginagawa. It's not only the mayor, it's also the ABC president. Iba. Oho. Ito, totally out na kayo sa politics? Yes. Well, there is, kaya nga sinasabi ko, there is life after politics. Number one dito is parang iwas gulo na lang. Iniwas ko yung mga supporters ko na parang ma-humiliate sila o pagalitan or what. Dapat sila, eh, para magkaroon ng, what do you call this, ng Peace of mind. Na is that peace of mind. Parang katahimikan ng Binmaley. Okay. Pero bata pa si Kapitan Jonas, eh. Ano pa? Bata pa si Kapitan Jonas at marami pang future na Wala na. Nag-usap kaming mag-ama. Sabi niya, kaya sinasabi ko, Orly, there's life after politics. So, siguro, napabayaan din namin siguro yung negosyo namin at siya na mamamahala ng construction ko. Okay. So, we have to help each other. Kami mga pamilya ko, mga anak ko, magtutulungan na lang kami para maayos ang, kumbaga sa ano, masalimuot na buhay sa politics. Alam mo na. Okay. Speaking of construction, Mayor, how true is the report na mayroon kayong natanggap na termination letter dahil doon sa slippage nyo sa project? Wala pa po yun, wala pa yun. Okay. So, kailan po matatapos yung project nyo sa ngayon? Actually, yung phase 4, tapos na sa phase 3, yung phase 4, na ang deadline namin matapos yun is January 2026. Okay. Yun, yun. So, ano po ang dahilan bakit nadidelay po yung construction? Kasi may ginagawa kami doon sa phase 3. So, hindi nagagawa. So, yun. Eh, anyway, basta meron kaming deadline ng 2025 January. After that, pag hindi namin nagawa yan, January 2026, yan, that's the time na magkakaroon kami ng, what do you call this, yung slippage or what. At ang aming kontrata ay magkakaroon ng termination po yan. At ayoko naman masira ang aming kumpanya. So, wala pong katotohanan yung may sulat sa inyo? May sulat nga sa amin, pero subject for ano yan. Kasi kaya in-explain namin eh, Orly, kung bakit na-delay. Kasi hindi pa tapos yung phase 3. Paano namin gawin yung phase 4? Ipapatong mo ron. Okay. Oo. Yung pondo, manggagaling sa national government, Yes, ang pondo galing sa national government. Dumarating ba on time? Ang matagal. Hindi. So, hindi kayo maningil. Yun ang isa ring factor na kung bakit nadidelay. Until now, mayroon pa kaming kinukolekta, pero it's not the fault of the director, it's the fault ng national government. National government. Ano time frame na matatapos nyo yung seven-story building ng R1MC? Actually, Orly, yung napanalunan namin diyan, wala namang ano diyan eh. Hindi pa naman, tawag dito, yung walang finishing. Bare lang kami. Puro bakal lang. At saka slab, wala na. Yung finishing yun, hindi sa amin po yun. Wala pa, wala pang finishing. Ah, okay. Dahil hindi pa napunta ata sa amin yan, hindi ko alam kung may pondo or what. Hindi kasi ako, ang kinoconcentrate lang namin doon sa phase 3 saka phase 4 lang. Yun lang, wala na. Other than that, hindi namin alam na po yun. So another contractor na naman yung tutuloy? Siguro, I don't know. Hindi ko alam. Mapapabil sila, pero baka hindi na kami siguro interesado dyan or what. Hindi na kayo sasali. Depende, depende rin. Hindi natin masabi, Ka-Orly. So, yung mensahe nyo, Vice, sa mga constituents ninyo? Well, masasabi ko lang, pasensya na po kayo. Maraming bashers, na kesyo umalis daw kami dahil hindi namin matanggap ang pagkatalo, kesyo, basta marami. Ngayon, ang sabi ko lang, eh, iiwas na lang kami. Even my daughter, mga anak ko babae, lalo si Doktora, nakakapagsalita na, na tahimik mga ito. Kasi yung mga bashers ng mga family nila ay binabasher pa ako, na para ako napakasamang ama. Parang ako'y napasamang leader. Kaya nga sabi ko, kailangan umiwas na lang. Tingnan, wag na, itigil naman nila yon. Dahil wala naman akong ginawa masama dyan sa Binmaley. Wala akong ginawa. Kaya sabi ko sa kayo po, mga kababayan ko, pasensya na po kayo. Ang hirap magdesisyon ng ganito. Pero sana maintindihan niyo po kami. Ayaw namin ng gulo, ayaw namin hinu-humiliate, at hindi kami loko. I entered politics because I want to serve Binmaley. I want to serve the people of Binmaley. With all honesty, with all everything gagawin namin para kita mo Binmaley ngayon. Sino nakikinabang? Sila. Oho. Oh, kaya nga, that's all. Tapos na. Siguro, people decided na, oh, tama na. Siguro kagustuhan ng Diyos na ito siguro, Orly. Pasensya na kayo, mga kababayan ko, mga taga Binmaley. Ayaw namin nang mangyari, pero umiiwas lang kami ng gulo. Gusto naming iiwas yung mga empleyado, mga supporters namin, para hindi naman sila saktan at hindi sila lait-laitin. Yun lang po. Wala na po iba. Ay, yung mga barangay kapitan na kasama ninyo, may laban din sila sa December. Pababayaan ba ninyo sila o tutulungan ninyo? Hindi ko po alam. Hindi pa na, wala pa sa isip po namin yan. Eh, depende po yon sa sitwasyon. Okay. Depende na lang yon. Kasi I cannot say, tutulong ako or what. Kasi pag sinabi kong tutulong ako sa kanila, lalo silang mag-aalburuto, "Oy, may plano pa ito." Alam mo na, yun, hindi ko alam. Pero kaya nga, basta sa akin, nagsa-sign off kami sa politics. Kami mag-ama. So, we have to concentrate more on our business. Kasi lahat kawawa naman kami. Eh, parang lumalabas na sobra naman kaming binaboy namin ng Binmaley. At binaboy ko Binmaley. At sa pinaka-ayoko, yung parang di consider magnanakaw. Pero, no, di ko kayang gawin po yan. So, ito yung tinatawag na supreme sacrifice, Vice. Well, I want to save the, ano, the employees, my supporters from humiliation. That's all. Ayoko sila ma-humiliate. Because of me, na-humiliate sila eh. Eh, di lalong gugulo. Mas mabuti yung tahimik. Wala na akong pakialam, o di nakita nila, wala silang problema. So, yun po. Mayor. Ah? Thank you very much. Maraming salamat, Ka-Orly, ah? Yes. Okay. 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 Good luck po sa inyo. Good luck. Thank you, thank you, thank you. Nangelan tayo so paliwawa nen Vice Mayor Sammy Rosario ditan ed baley na Binmaley. Walan ti lay 20 minutos, kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni pakabat malalapud saray manangantabay. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Bawal ang babagal-bagal! Bawal ang kukupad-kupad! Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi, may strike ba o wala, at mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ AM Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations, Aliw Channel 23, at naka-live din sa lahat ng DWIZ digital accounts. Kasama ang magbibigay ng kakaibang drive sa umaga, John Ibañez, DWIZ Pasada, Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari, ihahatid live. Ronda Pilipinas. Kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis, Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest, kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Señor Balita. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Señor Balita, Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. What's up, Pilipinas? What's up, Pilipino? Sana diretso ang araw mo na payapa, tahimik at maunlad. Tara, sali ka na sa programang may usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran sa Up Up Pilipinas. Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Pilipinas. Kasali ang lahat sa kwentuhang pambayan. Live na live sa DWIZ Manila. Live din sa Aliw 23 Free TV. At pwedeng i-follow sa lahat ng DWIZ Facebook, YouTube, at pwede ring mapanood sa DWIZ News App. Kasama si retired Brigadier General Jerry Zamudio at ang batikang broadcaster na sina Andy Vital at Emil Carrion. Up, Up Pilipinas! Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran Pilipinas. Tuwing Tuesday to Friday, 7 p.m. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento o opinyon sa aming mga text line, 0908-136-6060, o tumawag sa aming hotline, 470-1750 to 54. Karambola Nationwide. Pilipinas, ngayon na! Pinangungunahan ni dating Press Undersecretary Robert T. Rivera at ni Lady Eliza, winner of the 2022 Radio and Online Host of the Year Award mula sa Asia Pacific Luminaire Awards sa kanilang segment na Oh My Arms, It's Culture, Health and Wellness, Business at iba pa. At ng Bravo Filipino Awards as the Most Stylish Teleradyo Team tuwing Lunes at Miyerkules, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Pilipinas, ngayon na! Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ng live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Arangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Orly in the Morning. Orly sa IZ, dito sa DWIZ 89.3, Dagupan. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Tuloy so programa tayo, Orly in the Morning. Nanglan yo so impituyaw ed kinen Vice Mayor Sammy Rosario na Binmaley. No, medyo wala ray delayed. Awa, no, akin. Kanyan halos makapansasalungat kami ya mansasalita ta asumpal na samay question ko, asumpal la may ebat to, pero diad Facebook, nanenengneng yo, mansasalita ni, kanyan walay delayed, o, no mansalita met la, mannaabetan kami na samay salita. Pasensia la. Talagan may mansasalungat ed samay kin. Ta may delayed kasi so dating to diman ed tawag to ya. Ay, video call talagan walay, ano tawag natin doon? Yung pagkakadelay ng ano? Oho. Sige. Mamaya na lang. Hey, another reactions. Say kuanto diay, nakar to la may man-chat-chat ed sikatayo. Good morning, Idol. Pakitanong nga uli, bakit bago mag-eleksyon at nanalo na ang patron nila, wala nang sagabal na wala naman na ang mga tagakuha ng basura sa barangay? Huwag mo na sabihin ang pangalan ko saka sa lugar ko, baka pag-initan na naman ako. Oh, sa ibang lugar, ganun din. Maraming nakasabit na basura. Yun na nga eh. Antayo, araramay diad, nen dinmalan ak ditan ed ken, Sunrise Subdivision, adalan ko one time, araramay tanaman diman ya umbrella tree, antokaman ni raraman ya tanaman ditan. Abalang ko, Christmas light. Abalang ko no anto raramay dekorasyon na araramay tanaman da diman, pati ramay gate. Amayamay so akasabit ya basura ya agda kokolektaen, atateng, agagi mi ra. Bakit ganun? Wala na ngang sagabal eh. Nandyan na nga yung budget. O, 5.2 billion na budget. Wala nang sagabal. Bakit? Atan so tepet, bakit hindi pa ninyo kinokolekta ang mga basura sa barangay? Tebeng, sakey ya manrireklamo. Rizal Extension, sakey ya manrireklamo. Ditan ed Katakdang, ay, laut la no ken. Kaba mo may ompaway ak lad kabwasan? Nanengneng ko lad karsada, abunton so basura. Aga kasi nayarin kiniraraya, amay disiplinaen. Antoy gunggona na sararatay CCTV camera ed kabarangayan ya agda labat na-monitor, agda nanengneng no anton oras, anton agew ya iimplementa odino schedule na say koleksyon na basura, ta anggano anggapo ni koleksyon, anggapo ni oras, mangibabantak la ra diad karsada mismo, diad sararatay paritpit na puspusti, nanengneng ti ra ratan. Akin diad CCTV camera, ag yo ra ratan na-CCM. Ta patawag yo ra, ta itdan yo ra na warning no mambilang, uliten mo ni ya, pamultaen mi ka, odino kasoan mi ka, di ba? Piano makapan nadisiplina tayo met, iraratay wala rad kabarangay diad kaabungan ta. No sikatayo, ontotombok tayod sararatay segregation. Actually, amay kulungan na aso diman ed saket, kulungan la na basura. Say makapaasar, diman mismo ed beneg na abung so pangibabantakan da na basuray kakaabay. No akin diman da met impakarga, ya diman ibantak, diman tiponen. Eh, walay pigay agew ya ag anggano nakupkop itan, odino, di siyempre, nabulukan. Araya so problema. O ano pa? Wala na ngang sagabal eh. Wadtan la may kuarta. Di ba? Ibabaga yo nen saman, dahil iniipit ang pagpasa ng budget, kaya hindi natin maaksyonan ang mga problema sa basura. O, wadtan la tay budget. 5.2 billion ya budget ed loob na pigaran taon. Akin ey, angaliw ki la amayamay ditan ya ibabagay, mangaliw kayoy dump truck, mangaliw kayoy ambabangil, ni wala lamet so balon lugar na sinasaliw yo, ya saksakey so pangasaliwan yo, relatives yo met lamlamang. Ag yo la idadala ed bidding. Eh, anto ni problema satan, eh? Akin balet, singa samay adalan ko lamet diman ed Sitio Aling, ay abunton, agaylay karakel. Kasian ko ray estudiantin akapepet. O aya, panawagan labat la, panawagan ed kinen amigo Bernard dita Cabison, ditan ed Waste Management Division. Ayay problema da dia, ya ipapatawag imano ed kasiksikanan yo. Laut la no kalaban to kad politika, barangay kapitan ka, kalaban to kad politika, pulyanan to kad tan. Ta piano natetel ka na saray constituents mo. Agyo tetetelen iraratay barangay officials yo, ta gagawaen day trabaho da raratan. Diad tagey so pantetelan yo. Ta sankanengneng so ontan la ya style, eh. Oh. Itetel da da barangay officials. Tani, gawaen da tan, oh, ambanget so basura yo, ta agto nanaasikaso. Kanyan salatan ti tay kapitan yo, aya so ibotos yo, eh, itook, di ba? Pero siopay manggagaway problema, ay walad tagey. Wala nang sagabal. Kaya trabaho na. 36 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, milit-milit. Aray kabiangan na Rioperio, Olpindo family ditan ed Arellano. Say kuanen Kuyang Emmanuel Corrales ya akamonitor ed sikatayo, wadtan ed Daly City, California, USA. Good morning, kuanto, anggapo la, ag kayo la manrereklamo no makapoy so serbisyo. Abayaran kayo la, ideen yo la, anggapo lay ayuda, ayo la so wala, kuanto. Wala nang ayuda, ayuda so wala la. Atan so talaranan yo naani. Katoy ibabagak, atay consequence to tan, atati, agagi mi ra, so ontan ya malaknaban a gastusan ed sayan eleksyon, onsublay so inflation. Paksot met la ra ramay ayudan pinambabanwit dad kasiksikanan yo. Ligawen yo natan ay. Sige pa, ta nibotos yo la ra ratay gabay yon ibotos, no imaasinso ni bilay yod tan. Ito may kwenta to yay wadya ay nan-text say kuanto, say 3 years ya 4,000 pesos, 27 centavos labat. Pare Orly, paring idol, kuanto, 20 centavos, 27 centavos labat so dignidad. Kalidad, anto, kantidad na say dignidad, 27 sentimos kuno. Ay, nako. Ontan so kalidad, kantidad na say dignidad, pero los biros na saramay angilakoy botos. Albert and Marisa Cariño ditan ed Barangay 4, Antonio Almasan, JC Tuliao, Gina Magsano, Engineer OJ Cornel Bentinilla, Engineer Alex and Salina Perez, Ariel Bandong, Cornel Tirao, Napoleon ko, Napoleon mo, Napoleon nating lahat, Ima Alipio, Ray Martin Espinosa. Ambabantay ditan ed Makati City, si Fernando Espinosa. Jun Agas, kumusta met lad tan ed eriam? Mamidwad sakey taon ya minanabang, itilak da ni. Naku, nengneng mo pa met tan ey, awa. Marlon Martinez, may we always be. Si Gloria Morante Tadio, si Winwin, Sherwin Dona, nan-sign off met la may Winwin mo, ah. Aya may pabpaboriton anak nen Councilor Guillermo Imong Vallejos, si Sherwin Dona. John Van LG, aray Ugaban na family kuno ditan, ilulugay met nen Kuyang Noli Corrales. Kagawad Bona Mendoza, si Remedios Mendoza, Remedios Karamat, Gary Caballero Ubal, Haring Isaac tan Maring Morita de la Cruz. Happy, happy fiesta kuno ditan ed Barangay Pugo Grande, San Pascual. Sabi rito, Patron San Pascual, Bailon, pray for us, kuanen Mildred Jovellanos. Dasal ka maong, Mildred, pian ombaleg ka, ah. Manuel Jimeno. Andrew Legaspi, Kagawad Calderon, si Jenny Cruz. Si Jay Onares Serrano. Amelita Sindanya. 42 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Early in the Morning. Say ditan kono ed Barira, ditan ed Barira. Napnapno so basura, ambangebanget la. Okay. Pakiayos mo pa la ya, Kagawad Ray Calderon, ditan ed Barira. Sitio Barira, Barangay Pantal. Napnapno konoy basura ditan. Ambangebanget, abulukan la ra, piayos mo la kono. O, atan, ta itatawag tayod si Kagawad Ray Calderon, ta sikatoy action man no nilirad saratay basura. Si Soledad Bautista, kuanto diad Bonuan na Bukig, Idol, mansisingil ira, inakar da kami ya tampol, pero no panangala na basura, aga onloloob imay tagaala na basura. Okay. Diad saratay sitio-sitio, aratay kinditan, looban yo ra, ala yo ra ratay basura da, no? Siki met, dapat akasegregate la tan, akakarga lad plastic, iyan yo met la ed sararamay area ya pambantakan yon no onsabi la tan so may garbage truck, isabat yo la. Say kuanto, aliwa kamin balasubas ya singa saramay arum ya kakaabay mi, Idol, kuanto. Ibatik-batik na aso iraratan ya basura. Nako. Pakalaan la lamet na rabies iraratan. Anto ratay kakanen na sararatay aso ditan? Dapat si aso akataker. Araya lanti, manggagawa tayo, wala ray ley, wala ipapakseb ya ley. Di ba? Aliwa labat ya ley, ordinansa ed barangay, aliwa labat ya siudad, munisipalidad, o luyag, no ag ingen national law iraratan. Akin et aga naiimplementa? Aso mo, tali mo, anggapo. Naani, piano amay aso, sikato lay mangitaker ed samay amo to, ha? Okay. Panangipatuloy ni na programa tayo, say kuanen Sherwin Duna, agak ni man-sign off, Kuya Orly, anggad ag aksyonan imay nagagawan kotong ditan ed engineering office, aramay talamak ya fixers, ditan ed engineering office, kuanen Sherwin Dona. Siyempre, nasisiim to ra, ta tagad tan ed Poblacion Oeste. Daniel Aurelio, good morning. 46 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Kagawad Angel Bautista ditan ed Barangay 1. O, piasikaso met la, problema ditan met so basura, Paring Hil. Tamlatan. Amin pigalatan a picture ed anggapo, from bad to worse so nagagawa ditan. Nako. No walay dilihensia, ipila yo met la tay basura. Karuman ni ran impormasyon na balita ed sayan programa tayo, binaliktad na Court of Appeals imay kaso nen Senador Leila de Lima, senador, former Senator Leila de Lima. Amay desisyon na Muntinlupa Trial Court, Branch 204, ya manaabsuelto ed kinen datin Senadora Leila de Lima et binaliktad na Court of Appeal so abitlan na desisyon nila ed samay drug case to nia nen 2023. Batay ed 12 na piligo ya desisyon na Court of Appeal, 18 Division, pinaboran na Appellate Court so petition for certiorari ya in-file nen Solicitor General Menardo Guevara. Say presence na grave abuse of discretion effectively nullifies the public respondent's jurisdiction, thereby negating the second requisite of a double jeopardy. To this, therefore, an acquittal rendered through a judgment marred by grave abuse of discretion cannot be considered an acquittal entitled to the protection against double jeopardy, onung ed say 18 Division na Court of Appeals. In a plethora of cases, the Supreme Court consistently ruled that when grave abuse of discretion taints a judgment, it becomes wholly void, kuanto, o wholly void, inyarum na abitlan na 18 Division. Kanyan diad saya, et ipapakinla lamet na Court of Appeals iray ginamit ya dokumento tan ebidinsia ya sikato yay batayan na pansampa na kaso tan acquittal nen De Lima. Natandaan ya si De Lima et akolung lapud satay pagkasangkot to ed satay illegal drug trade ed loob na New Bilibid Prison nen sikato ni so Secretary na Department of Justice. Nen Hunyo 24, 2024, et imbasura na Muntinlupa RTC so mikatlo ya drug case nen De Lima. Actually, absuelto, kuanda, pero binaliktad na Court of Appeal so abitlan desisyon na Muntinlupa Trial Court so pan-absuelto lapu lanti kunod grave abuse of discretion. Kanyan tuloy ni so kaso nen Leila de Lima. Talaga, walay dilema to ya. Ha? Ambelat yan dilema, atatoy gagi mi ra. Pero analo amo eh. Analo ya as party list representative. Nanengneng tayo naani no antoy pansumpalan to tan. Good morning ed kinen Don Ramon Bautista ditan ed Region 1 Medical Center. Ilulugay to ray pinablin kabaleyan to ditan ed baley na Manaoag. Oh, anggaman ontan, kansilado so pambisita nen Presidente Bongbong Marcos ya wadtan lan amin so preparasyon ditan ed satay Cancer Center, inauguration na Cancer Center ed Region 1 Medical Center Annex ditan ed Bonuan Binloc. Anggaman, anggapoy ontan lan singa malaknaban na programa, ta lapud aga onatindi si Presidente Bongbong Marcos, ya sikara ni so angi-schedule ed satan. Schedule da diman ed Malacañang, sikaray angiter na date ed sararatan ya schedule, pero anto agawa? Palpak. Aga onsabi. Oh, kanyan, anggaman ontan, anggapo, tuloy. Tuloy so programa. Siguro mga kila, blessings labat la siguro tan. Anggapo la ra may inauguration ditan ed Region 1 Medical Center Annex. Ta say programa supposed to be et igapo tan, atatoy gagi mi ra, diman ed baley na Santa Maria, diad Santa Maria. Kasumpalan to tan, onla diman ed Lucap, Alaminos, ed oras na 10:45. Dapat komon wadtan la ed Santa Maria ed sarayan kaplesan, ta alas 9 maisabi to diman ed Santa Maria. Anggapo. Natan, onla diman from Santa Maria, chopper, Lucap, Alaminos. Kasumpalan tod Lucap, Alaminos, akatarya met ira diman, saratay programa, onla dia ed R1MC ed oras na alas 12. Pero antoy agawa, atatoy gagi mi ra, bigla ya nam-back out. Change of schedule si Apo Presidente. Wadman lay preparasyon diad Lucap, Alaminos, wadman la may preparasyon Santa Maria, wadman met lay preparasyon. Cancelled. Antoy gawaen ey? Antoy gawaen? Amay-amay la raratan ya preparasyon, pati catering, wadtan lan amin. So antoy gawaen? Walay command conference na empleyado so nagawa, pero say blessings tan inauguration postpone, atatoy agagi mi ra, aga atuloy. Apiano ag met napirdi iraramay inhanda ed satay catering, at apian ag met napirdi so preparasyon manggawa na command conference ed amin ya saray empleyado na Region 1 Medical Center Annex. O, di tuloy, tuloy ang ligaya. Tuloy ang programa. Wag lang yung blessings and inauguration na Abitlan Cancer Center o Cancer Institute. Maples so pakasumpal na satan ya abitla. O, ninyotan, akaredi la ramay stage, akaredi la ramay sound system, pati catering. Ay, sabi nyo yan, apirdi, balbaleg a gastos. May preparasyon labat. One week ya brainstorming ed pamprepara na say isabi na abitlan presidente diad agaan tan rason, kinansel so abitla ya okasyon. Wala tayong magawa, presidente yan eh. Ha? Bakit? May threat ba dito sa Dagupan? May threat ba sa Pangasinan? Wala naman ata eh. Very much welcome nga eh. Ang daming nag-aantabay. Ang daming naghihintay. They are very eager na makita in person ang ating presidente. 4 iran minutos antes ya man alas 7 ed, o man alas 8 ed kabuasan, tuloy so programa tayo. Mga ka-Guanzon, ready na ba kayo sa much bigger and even better Guanzon Festival 2025? Mark your calendars this May 22 to 25 dahil magaganap ang ating kasiyahan at celebration sa The Waltz Convention Center, located within the prestigious grounds of the Monarch Hotel, Calasiao, Pangasinan. Ito ay isang engrandeng pasasalamat para sa ating mga loyal customers ni Guanzon bilang pagdiriwang ng ating 80th anniversary mula pa noong 1945. Discover the latest big bikes and commuter bike motorcycle models from our Big Four, Honda, Yamaha, Kawasaki at Suzuki na may patis ride pa. Plus, powerful mobile gadgets na may big, big discounts. Hindi lang yan, dahil magaganap din ang mga pangmalakasang segments, kagaya ng Best Motorcycle Boss Display, Miss Guanzon Bulilit 2025, Miss Guanzon Festival 2025, Biker Babe at marami pang iba. Dadalo rin ang mga kilalang media, vloggers, artists at celebrities na magbibigay ng dagdag kasiyahan sa ating lahat. Huwag din palalampasin ang mas pinalaki at pinaraming raffle prizes, giveaways, and daily grand prizes tulad ng motorcycle units, cash prizes, gadgets at marami pang iba sa Guanzon Festival lamang matutunghayan. For more details, i-like at i-follow lamang ang aming Facebook at social media pages at Guanzon Group of Companies. We believe in giving thanks to the people. Basta motorsiklo, mobile gadgets, appliances, kay Guanzon tayo. Tara G, at magkita-kita tayo sa selebrasyon ng Guanzon Festival 2025. Mga ka-Guanzon, ready na ba kayo sa much bigger and even better Guanzon Festival 2025? Mark your calendars this May 22 to 25 dahil magaganap ang ating kasiyahan at celebration sa The Waltz Convention Center located within the prestigious grounds of the Monarch Hotel, Calasiao, Pangasinan. Ito ay isang engrandeng pasasalamat para sa ating mga loyal customers ni Guanzon bilang pagdiriwang ng ating 80th anniversary mula pa noong 1945. Discover the latest big bikes and commuter bike motorcycle models from our Big Four, Honda, Yamaha, Kawasaki, at Suzuki na may pa-test ride pa. Plus, powerful mobile gadgets na may big, big discounts. Hindi lang yan, dahil magaganap din ang mga pangmalakasang segments, kagaya ng Best Motorcycle Booth Display, Miss Guanzon Bulilit 2025, Miss Guanzon Festival 2025 Biker Babe, at marami pang iba. Dadalo rin ang mga kilalang media, vloggers, artists, at celebrities na magbibigay ng dagdag kasiyahan sa ating lahat. Huwag ding palalampasin ang mas pinalaki at pinaraming raffle prizes, giveaways, and daily grand prizes tulad ng motorcycle units, cash prizes, gadgets, at marami pang iba na sa Guanzon Festival lamang matutunghayan. For more details, i-like at i-follow lamang ang aming Facebook at social media pages at Guanzon Group of Companies. We believe in giving thanks to the people. Basta motorsiklo, mobile gadgets, appliances, kay Guanzon tayo. Tara G, at magkita-kita tayo sa selebrasyon ng Guanzon Festival 2025. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya itong summer vacation. So, tara na! dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park, lungsod ng Alaminos, ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Okay, anggapo lay malawm ya oras ed sayan programa tayo, Jomar Mark Landingen, si Joseph Estrada, Ana Pidlawan, John Sarmiento, Randy Kilang, Daniel Aurelio. Kaantabay kod technical side, Ka Edwin Inong tan si Ka Eli Garcia. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Talaranan yo la so programan Karambola. Salamat ed saratay suporta yo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, si amigo yo, your one and only in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Nagbabalita, nag